Yaac tov bun mbuo dingc jienv hnyouv oc, bun mbuo ndau wuov hnangv nor, yie oix norm-norm leiz-baaix mingh zoux leiz-baaix. Se gan jienv gorngv gaax, yie oix norm-norm leiz-baaix mingh zoux leiz-baaix. Mv haiz mbui haic, mv gaamv gorngv fai? Aengx gorngv nzunc yietc, i, buo. Yie oix norm-norm leiz-baaix mingh zoux leiz-baaix. Aamen. Bun mbuo dingc hnyouv, bieqc siang-hnyangx dingc jienv hnyouv ndaangc. Mv dungx bun haaix nyungc laanh zuqc mbuo. Se gorngv mv zeiz butv baengc siangx dongz sin maiv duqv, ndau wuov mbuo oix norm-norm leiz-baaix juangc jienv baaix ceng Tin-Hungh. Naaiv tengx duqv mbuo haic. Oix bun lingh wuonh wangc siangx oix zuqc duqv Tin-Hungh nyei waac yungz mbuo nyei aqv. Hnangv mbuo ndorm muonz mbuo qiemx zuqc lai-hnaangx, mv baac Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei doz mbuo horpc zuqc ndorm muonz duqv hoqc duqv doqc hnangv ndorm wuov fin-saeng duqv kuinx mbuo orn hnyouv mbuo juangc jienv hnoi-hnoi doqc Ging-Sou. Mv baac mbuo yaac qiemx zuqc ndau wuov juangc jienv muangx zunh doz cuotv jienv, cuotv liuz doqc mbuo muangx tengx mbuo. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, oix zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix, maiv dungx guangc hnangv maaih deix mienh guangc guenx nor. Maaih deix mienh guangc guenx. Daaux nzuonx laanh oix zuqc yietc zei kuinx laanh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv Ziouv siemv zuiz nyei hnoi taux fatv aqv. Ziouv siemv zuiz nyei hnoi taux fatv aqv. Eix leiz se mbuo yiem jienv hiuang hienv nyei qangx, mbuo yiem jienv zuqc seix hnyouv nyei sic nyei qangx, mbuo yiem jienv ndau wuov lungh ndiev setv mueiz nyei qangx. Hnangv naaic, mbuo gauh yietc zei oix zuqc nitv fatv Tin-Hungh nyei aqv. Liuz aeqv, nitv fatv Tin-Hungh nyei yietc diuc jauv se buoqc zaangc baaix ceng Tin-Hungh. Buoqc zaangc baaix ceng Tin-Hungh caux jienv mbuo nyei jiu-baang doic. Heuc mbuo maiv dungx guangc guenx. Se gorngv guangc guenx mingh, mbuo za'naaic haiz guenx nyei, mv benx haaix nyungc. Mv baac yiem mbuo haiz guenx nyei mv benx haaix nyungc naaic, maanc doic mbuo nyei lingh wuonh zungv ngorc. Mbuo nyei lingh wuonh zungv ngorc Tin-Hungh nyei waac. Liuz maanc doic mbuo zungv zuqc baamh gen baeng jienv mbuo nyei aqv. Hnangv nor, mbuo laaic duqv gorngv naaiv daauh dangh aqv, haiz mv guenx niaa, mv zuqc mingh zoux leiz-baaix, haiz maaih nyungc gox jienv mbuo nyei hnyouv. Mv baac se gorngv mbuo kaatv yietc i buo nzunc liuz, haiz mv benx haaix nyungc niaa. Naaiv ndau wuov mbuo ziouc haiz mv maaih haaix nyungc gox mbuo nyei hnyouv mi'aqv. Liuz aeqv, zunh hnoi mienv, Saadaan, ninh duqv gunv jienv mbuo, ndoh jienv mbuo, baeng jienv mbuo. Mbuo za'naaic haiz guenx mi'aqv. Liuz mbuo za'naaic caa jienv Tin-Hungh nyei waac, caa zuqc Tin-Hungh nyei doz, caa zuqc ndau wuov caux jiu-baang doic ceix jiez nyei jauv daaih aqv, mbuo namx jienv njiec aqv. Hnangv nor nyei. Maaih camv nyei nyei doic oc, zinh ndaangc jorm hnyouv gan Tin-Hungh. Nqa'haav ninh mbuo guangc zoux leiz-baaix, ndau mbuo kuinx ninh mbuo gorngv, Aav, lauh deix mv buatc. Ninh mbuo qiex jiez mbuo, gorngv ndau wuov, Meih daaih gorngv yie zuqc nyungc? Yie mv guangc Tin-Hungh, meih oix duqv meih ganh hnamv Tin-Hungh hnangv. Ninh mbuo da'nqaang daaih gorngv mbuo. Liuz aeqv, zunh hnoi lauh daaih nqa'haav, mbuo yaac mv gaamv gorngv ninh aqv, mv gaamv kuinx ninh aqv. Nzauh heix ninh dangx hnyouv liuz nqa'haav za'naaic haiz gorngv mingh sipv mienv mi'aqv. Hnangv nor, caux jienv dongh jauv jiex wuom nyei leiz, caux jienv dongh jauv sienx Tin-Hungh, caux dongh jauv mingh ndau wuov koi wuic la'haaix, baaux lengc jeiv nzung la'haaix, mv baac ih zanc zaqc sipv mienv mi'aqv. Hnangv nor, ni guangc guenx naaic mbuo laaic duqv gorngv ok nyei, mv baac ninh haih dorh jienv mbuo leih go leih go jienv. Hipv^lu Ging-Sou gorngv naaic benx hnangv slip away, hnangv deix tuix bouc nyei jauv naaic ninh hnangv nzangv. Mbuo dorh nzangv mingh taux mbienx liuz aeqv, la'kuqv mv ndoh hlaang wuov, benx jiex nyei fai? Yie ong nzangv, yie mbuo maaih nzunc nor mingh mbatc ndau wuov คาเฟ่. Liuz aeqv, gaanv jienv faaux daaih, kouv haic, lungh ndorm, lungh muonz yietc muonz taux njang, lungh ndorm gaanv jienv bienh bienh mbiauz faaux, liuz faaux jiex mingh lorz hnaangx nyanc aqv. Liuz hitv dangh mangc nzangv i ndiev, kaav deix huaav bung, huaav bung ndongc mbu'ndongx mi'aqv. Dorh diux, jatv jienv diuh dorh zoi mingh yaac mv taux aqv. Maaih dauh nyei doic gorngv, jaiv lui daaih ziouh jienv mingh nor, yietv njiec, buatc ziouh jienv daaih nqaang, piomx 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 daaih nqaang. Liuz nzunc hnoi haaix nor zoux? Tiux mingh ndiev, tiux jienv cie mingh mbuox Janx wuov ndiev, heuc ninh mbuo dorh nzangv mingh. Kaav bangc maaih daaih jaaix jiex nyei nzangv daaih taux aqv, tor jienv tengx yie mbuo cuotv daaih. Eix leiz se mbuo la'kuqv maiv ndoh nor, ninh mv zeiz yietc zanc mingh oc. Manc-manc miangv, mbuo miangv jienv mingh, miangv jienv mingh hnangv nor, leih go leih go jienv mingh. Mbuo leih go Tin-Hungh naaic hnangv nor nyei, hnangv nzangv. Hipv^lu Ging-Sou gorngv hnangv nzangv la'kuqv maiv ndoh wuov nor, ninh manc-manc leih go jienv mingh. Hnangv nor, guangc guenx zoux leiz-baaix nyei mienh aeqv, hnangv nor, mbuo haih manc-manc leih go jienv Tin-Hungh mingh. Nziex ih zanc mbuo gorngv yie mv guangc Tin-Hungh, mv baac taux wuov Saadaan zorqv jienv maiv haih daaih nqaang aqv nyei, gox jiex ndaangc mi'aqv. Hnangv nor, tov Tin-Hungh tengx mbuo dauh, bun mbuo dingc jienv hnyouv gorngv, da'faanh mv zeiz butv baengc, da'faanh mv zeiz maaih hnyouv jienv taux yie, ndo wuov siangx mv haih daaih zoux leiz-baaix, yie norm-norm leiz-baaix oix daaih nyei. Aamen nyei fai? Tov Tin-Hungh tengx mbuo, liuz bun mbuo haih duqv ndo wuov nitv fatv Tin-Hungh, yaac tengx orn duqv mbuo jiu-baang doic nyei hnyouv caux jienv. Zeiz nyei haah? Ninh mbuo haiz hnangv nor, mbuo daaih zoux leiz-baaix, mbuo yaac daaih taux, mbuo yaac buatc mbuo nyei gorx-youz mienh muoz yiem jienv naaiv nyei, mbuo yaac orn duqv mbuo nyei hnyouv. Jiu-baang caa zuqc yie, jiu-baang caa yietc laanh mienh. Yie, yietc laanh mienh mv daaih, yie yaac caa zuqc ninh mbuo. Hnangv naaic mbuo horpc zuqc gapv zunv caux jienv daaih, mbuo duqv laanh orn laanh nyei hnyouv, juangc jienv houc Tin-Hungh nyei mbuox, juangc jienv njang-laangc Tin-Hungh, juangc jienv mbuox Tin-Hungh benx nzung, benx ndo wuov gorngv mbuox Tin-Hungh benx nzung nyei waac, gorngv yie hnamv Tin-Hungh, yie taaih Tin-Hungh, yie buoqc zaangc Tin-Hungh, yie muangx Tin-Hungh nyei doz, Tin-Hungh nyei doz longx haic ceix yie. Hnangv mbuo nyei nzung nyei eix leiz gorngv nor, mbuo haih duqv henv jienv faaux yiem Tin-Hungh hnangv nor, norm-norm leiz-baaix zoux leiz-baaix. Da'nyeic, oix tov mbuo, yie laengz nyunc bun jiu-baang ceix yie nyei lingh wuonh hlo benx domh mienh. Naaiv benx ndo wuov Ging-Sou, biblical nyei principle, benx longc jienv nyei gorn-ndoqv. Longc jienv nyei gorn-ndoqv se Yesu njiec baamh gen daaih liepc ninh nyei guoqv. Aeqv, ninh heuc mienh yiem hmuangx cuotv daaih benx ninh nyei sic jeiv nyei mienh, daaih gapv zunv heuc Yesu nyei ecclesia. Ecclesia benx Janx-Gikc waac gorngv Yesu heuc cuotv daaih juangc jienv benx Tin-Hungh nyei biauv zong mienh, heuc jiu-baang. Ecclesia se jiu-baang. Jiu-baang naaic, Ziouv Yesu daaih liepc jiu-baang, liuz aeqv, daic nyei qaqv mv haih hingh jiu-baang nor. Ging-Sou gorngv, hnangv naaic Yesu daaih baamh gen weic liepc jiu-baang, daaih heuc mienh yiem hmuangx cuotv daaih. Ecclesia se heuc cuotv daaih, heuc cuotv daaih gapv zunv. Hnangv jiu-baang aqv, Tin-Hungh heuc cuotv daaih gapv zunv. Hnangv nor, heuc cuotv daaih gapv zunv naaiv benx mbuoqc horngh nyei, gem jienv nyei sic dongh wuov ih zanc koi cuotv daaih nyei. Se gorngv mbuo mangc ndau wuov Ko^lo^si Ging-Sou, ninh gorngv Tin-Hungh gem jienv nyei sic Ih zanc hinc yaangh cuotv daaih se jiu-baang dongh Giduc zoux m'nqorngv aeqv, sienx nyei mienh zoux Giduc nyei sin. Ni, zinh ndaangc gem jienv nyei, aeqv, hinc cuotv deix fangx zeiv, benx I^saa^laa^en Mienh, benx Tin-Hungh nyei lengc jeiv nyei baeqc fingx. Liuz aeqv, ndau wuov benx zengc njiec nyei mienh, zengc njiec nyei mienh. Zengc njiec nyei mienh maaih haaix nyungc eix leiz? Tin-Hungh bun douz buov So^ndom Go^mo^laa. Zeiz haaix weic zuqc So^ndom Go^mo^laa maaih ndau wuov dongh saeng nyei jauv, maaih zuiz camv. Fin-mienh daaih taux zungv oix mingh caa fin-mienh. Aeqv, Tin-Hungh bun douz buov So^ndom Go^mo^laa, mv baac zengc Lotv, ni, zengc njiec nyei mienh. Lotv nyei hmuangv doic, Lotv mbuo i hmuangv, ken jienv ninh auv tiux biaux, mv baac ninh auv caux aengx huin nqaang mangc siev maiv duqv So^ndom, za'naaic benx nzauv mingh, zengc yietc dauh heuc Lotv, zengc njiec nyei mienh. Zengc njiec nyei mienh ziangv taux mbuo jiu-baang, yietc zungv baamh gen Tin-Hungh zeix daaih, mv baac maaih ziex dauh maiv zaangc Tin-Hungh, dongh zeix ninh mbuo daaih wuov dauh. Zengc njiec nyei mienh naaiv dongh mbuo mv deix laengz buoqc zaangc Tin-Hungh, baaix ceng Tin-Hungh. Tin-Hungh bun wuom yiemx lungh ndiev. Aeqv, yietc zungv muangx ndo wuov Noyaa nyei waac, maiv kangv daaih goiv hnyouv nzuonx daaih puix Tin-Hungh, zoux zuiz. Liuz aeqv, mv juangc jienv gapv nzangv, Tin-Hungh bun wuom yiemx lungh ndiev. Zengc njiec nyei mienh benx Noyaa nyei baeqc fingx, Noyaa nyei hmuangv doic hietc dauh. Ni, zengc njiec nyei mienh naaic ziangv taux haaix nyungc? Ziangv taux mbuo jiu-baang. Ih zanc mbuo benx zengc njiec nyei mienh dongh Tin-Hungh ginv daaih buoqc zaangc ninh. Hnangv naaiv jiu-baang benx zengc njiec nyei mienh, loz-ngaengc buv hinc cuotv deix fangx dongh ninh, jiu-baang nyei dongh ninh. Mv baac zien-zien Tin-Hungh nyei jiu-baang dongh mbuo ih zanc aqv, zengc njiec nyei mienh. Aeqv, benx mbuoqc horngh nyei sic weic dorh daaih hinc aengv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Mv jauv mienh naaiv dongh maaih Tin-Hungh wuov jauv mienh, dongh mbuoqc Tin-Hungh wuov jauv mienh, dongh buoqc zaangc wuov jauv mienh. Aeqv, dongh mv jauv mienh aeqv, aengv Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei buoz-dauh. Maaih siang-ziangh maengc hnamv Tin-Hungh, liuz aeqv, siev maengc fongc fu-sux Tin-Hungh. Aeqv, bun lungh ndiev mienh buatc gorngv zoux haaix nyungc jauv mienh ndongc naaiv maaih hnamv, zoux haaix nyungc jauv mienh ndongc naaiv mbuoqc Tin-Hungh, zoux haaix nyungc jauv mienh ndongc naaiv ziangh horngh. Liuz lungh ndiev mienh duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv yiem jiu-baang. Hnangv nor, benx gem jienv nyei jauv aqv, ih zanc hinc cuotv daaih aqv. Jiu-baang naaic benx Tin-Hungh gem jienv nyei jauv nyei cong-mengh, ih zanc hinc cuotv daaih. Mv baac mbuo naaic gaax, zoux haaix nyungc mbuo mv hnangv nor? Mbuo oix zuqc maaih process yiem jiu-baang gu'nyuoz ceix jiez. Hnangv naaic Tin-Hungh cingx daaih yiem jiu-baang gu'nyuoz. Hnangv naaic mbuo buatc yiem naaiv E^fe^so Ging-Sou, Tin-Hungh cingx daaih maaih ninh nyei yietc nyeic ceix jiu-baang mienh daaih zuangv Tin-Hungh weic yietc zei aengv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Ninh hnangv nor gorngv, dongh naaiv dauh fungx zingh nyeic bun maanc mienh. Maaih deix duqv zingh nyeic zoux gong-zoh, maaih deix duqv zingh nyeic zoux douc waac mienh, maaih deix duqv zingh nyeic zunh kuv fienx, maaih deix duqv goux jiu-baang mienh, maaih deix duqv zoux fin-saeng. Ninh hnangv naaiv nor zoux weic liuc leiz ziangx Tin-Hungh nyei mienh zoux Giduc nyei gong, weic ceix jiez Giduc nyei sin. Naaiv yiem jiu-baang Tin-Hungh heuc mbuo yiem hmuangx cuotv daaih gapv zunv naaiv weic haaix diuc? Weic oix bun Giduc nyei sin hlo faaux, zuangv Yesu camv jienv faaux. Hnangv haaix nor haih bun Giduc nyei sin, jiu-baang mienh hlo faaux, zuangv Yesu camv jienv faaux? Ninh hnangv nor zoux. Ninh ceix zingh nyeic yiem jiu-baang gu'nyuoz maaih deix benx douc waac mienh, douc Tin-Hungh nyei waac bun mbuo hiuv. Hnangv ih zanc yie zoux jienv douc Tin-Hungh nyei waac bun mienh muoz hiuv nor, Zorqv Ging-Sou nyei waac dongh Singx Lingh fiev ziangx daaih aqv, porv mengh bun mbuo bieqc hnyouv, weic tengx mbuo hiuv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv Tin-Hungh bun zingh nyeic yie benx douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Tin-Hungh bun zingh nyeic yie benx fin-saeng. Weic haaix nor? Weic bun yie haih porv mengh Ging-Sou nyei waac nqaengc bun mbuo bieqc hnyouv. Liuz aeqv, jiu-baang mienh aeqv, dorh mbuo nyei hnyouv daaih hoqc daaih muangx weic bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei hnyouv. Hnangv nor, hnangv naaic, Tin-Hungh bun dauh baav mienh zoux gong-zoh, eix leiz se cuotv ganh norm guoqv mingh liepc jiu-baang. Hnangv maaih deix benx ndau wuov zunh kuv fienx, se hungh hec nyei porv mengh kuv fienx bun mienh bieqc hnyouv, bun mienh haih hungh hec goiv hnyouv. Hnangv naaic mv fih hnangv yiem jiu-baang gu'nyuoz maaih camv nyungc zingh nyeic. Mv baac mv deix zingh nyeic naaiv maaih daaih weic haaix diuc? Maaih daaih 12 yiemc, ninh hnangv naaiv nor zoux, ninh hnangv naaiv nor zoux weic haaix diuc? Weic liuc leiz ziangx Tin-Hungh nyei mienh. Liuc leiz ziangx Tin-Hungh nyei mienh, jiu-baang mienh. Zoux liuc leiz ziangx Tin-Hungh nyei mienh, zoux Giduc nyei gong weic ceix jiez Giduc nyei sin. Eix leiz se Tin-Hungh bun maaih fin-saeng bun goux jiu-baang nyei mienh daaih liuc leiz mbuo yietc zungv tengx jienv zoux Giduc nyei gong, weic bun Giduc nyei sin za'gengh maaih njang-laangc, bun Tin-Hungh duqv njang-laangc, za'gengh benx mbuoqc horngh nyei mienh, aengv Tin-Hungh nyei qaqv bun lungh ndiev mienh duqv buatc. Hnangv naaic, jiu-baang mienh oix haih duqv ceix jiez, gengh haih doix Tin-Hungh nyei za'eix liepc jiu-baang wuov, jiu-baang mienh oix zuqc nyunc bun jiu-baang ceix mbuo faaux. Maaih hnyouv nyunc bun jiu-baang ceix mbuo faaux. Hnangv naaic mbuo mv zeiz kungx zoux leiz-baaix hnangv. Mbuo daaih weic zipv ceix mbuo nyei lingh wuonh hlo zuangv Tin-Hungh, bun Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo, bun mbuo mengh baeqc bieqc hnyouv daaih, bun mbuo haih lorz duqv buatc fu-sux Tin-Hungh nyei gong yiem jiu-baang juangc jienv zoux gong. Aeqv, juangc jienv zoux zingh ginx, juangc jienv zoux zorng-zengx. Aeqv, se gorngv mbuo lueic, mbuo mv hoqc hiuv, mbuo kungx sienx daaih ndutv mienv hnangv, aeqv, mv oix hoqc mingh wuov douc, mbuo cingx daaih ndau wuov maiv haih henv faaux, maiv haih za'gengh duqv ndau wuov hnangv bun mbuo nyei m'nqorngv duqv zipv taaih. M'nqorngv se Yesu, jiu-baang nyei Ziouv Yesu. M'nqorngv se Yesu, yaac sin se benx mbuo. Mbuo zuqc zipv Tin-Hungh ceix mbuo faaux daaih, bun sin nyei nyungc-nyungc zoux gong. Sin nyei nyungc-nyungc zoux gong. Buoz-ndoqv yaac zoux gong, maaih buoz-ndoqv nyei gong. Zaux yaac maaih zaux nyei gong, cing-mborqc maaih cing-mborqc nyei gong, ba'sei-cuotv maaih ba'sei-cuotv nyei gong. Aeqv, nyungc-nyungc zoux gong liuz aeqv, gong mingh deic, jiu-baang mingh deic. Hnangv naaic, mv zeiz gorngv fin-saeng zoux mbuo mangc, jiu-baang mienh gox zoux mbuo mangc, mv zeiz. Dauh dauh zoux mbuo nyei buonc gong. At least mbuo daaih buoqc zaangc baaix ceng Tin-Hungh caux jienv hnangv nor, aeqv, mbuo duqv zoux Tin-Hungh gong. Hnangv naaic nyunc bun jiu-baang ceix mbuo faaux. Se gorngv mbuo bun jiu-baang ceix mbuo faaux, Ging-Sou gorngv, ceix taux haaix zanc? Zuov taux meih mbuo yietc zungv dongh diuc hnyouv sienx longx, hiuv duqv Tin-Hungh nyei Dorn, mbuo ziouc ei lingh wuonh nyei jauv benx domh mienh, yaac dunh yunh hnangv nzengc Giduc ni. Oix haih duqv hlo benx domh mienh hnangv nzengc Giduc, jiu-baang oix zuqc nyunc bun jiu-baang ceix mbuo, jiu-baang mienh oix zuqc nyunc bun jiu-baang ceix mbuo faaux. Hnangv nor, jiu-baang mienh qiemx zuqc bun jiu-baang dengv-bieiv mienh dongh wuov jangx wuov deix zingh nyeic wuov ceix mbuo faaux. Hnangv haaix nor zunh kuv fienx nyei mienh haih ceix yie? Zunh kuv fienx mienh, ninh mbuo cuotv mingh zunh kuv fienx, ninh mbuo haih bun mbuo maaih buonc tengx jienv, caux jienv ninh mbuo mingh, liuz aeqv, haih duqv muangx ninh mbuo hnangv haaix nor zoux zingh genx zunh kuv fienx. Mbuo yaac haih hlo faaux yiem zunh kuv fienx nyei jauv. Fai mbuo yaac haih hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei gong hiaangx yiem haaix, maaih mienh sienx yiem haaix, tengx mbuo mangc buatc gorngv, ov, cuotv mingh zunh kuv fienx zoux zingh genx duqv mienh sienx hnangv nor, laeh mbuo bieqc hnyouv taux zunh kuv fienx nyei jauv. Gong-zoh hnangv haaix nor haih tengx yie hiuv duqv taux ndo wuov lingh wuonh hlo faaux. Gong-zoh, se gorngv mbuo zipv missionary dongh cuotv guoqv mingh daaih taux gorngv Tin-Hungh nyei gong bun mbuo yiem naaiv, bun mbuo buatc taux, ov, gong-zoh nyei gong, gong-zoh cuotv mingh hnangv haaix nor zoux gong, hnangv haaix nor fu-sux Tin-Hungh, Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux gong, zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem gong-zoh nyei fiuv. Liuz aeqv, bun yie bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei gong jangv jienv mingh. Yie za'naaic, yiem naaic yie za'naaic lingh wuonh hlo benx domh mienh hnangv Giduc. Maaih hnyouv korv-lienh mienh, maaih hnyouv jangx taux wuov naah, liuz maaih hnyouv tengx wuov naah, tengx ganh fingx mienh, ganh nyungc waaic hiuv duqv Tin-Hungh. Hnangv naaic, mbuo ziouc hlo benx domh mienh. Se gorngv mbuo nyunc yiem jiu-baang hoqc hiuv, mbuo ziouc nyunc hlo benx domh mienh. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv yiem E^fe^so Sou jang da'feix zaang naaic, mbuo buatc taux gorngv, se gorngv mbuo nyunc bun jiu-baang ceix mbuo, jiu-baang haih ceix mbuo, bun jiu-baang njaaux yie taux yie zoux Giduc nyei gong, tengx jienv ceix jiu-baang. 12 yiemc wuov oc, 12 yiemc. Hnangv naaic nor zoux weic liuc leiz ziangx Tin-Hungh nyei mienh zoux Giduc nyei gong, ceix jiez Giduc nyei sin. Nyunc bun jiu-baang dorh mbuo haih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh gong weic ceix jiu-baang Giduc nyei sin. Hnangv nor, jiex daaih aengx gorngv taux mbuo nyunc bun jiu-baang, caux jienv jiu-baang hoqc taux dongh diuc hnyouv. Yiem jiu-baang gu'nyuoz mbuo haih caux jienv hoqc taux dongh diuc hnyouv, sienx longx Tin-Hungh. Hnangv nor hoqc dongh diuc hnyouv nyei jauv. Jiu-baang maiv haih one man show. Nyungc-nyungc mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei gong yiem jiu-baang naaic yietc zungv teamwork nzengc. Mv zeiz mborqv mueiv, one man mborqv, mv baac ninh benx team. Hnangv jaax soccer nor, hnangv deix basketball nor, benx team nyei gong, mv zeiz one man show nyei gong. Mv gunv jiu-baang mienh gox mv baac Ging-Sou buatc taux gorngv zuqc maaih i dauh faaux maengx ni. Mv zeiz yietc dauh one man show. Tin-Hungh nyei gong mv zeiz nduqc dauh zoux. Juangc jienv ganh dauh caux jienv zoux. Juangc jienv ganh dauh caux jienv zoux, mbuo heuc dongh diuc hnyouv tengx jienv doic zoux. Worship team maaih camv dauh nyei dongh diuc hnyouv tengx jienv dorh nzung. M'sieqv dorn guanh maaih camv dauh m'sieqv dorn juangc jienv dongh diuc hnyouv zoux. Sound system maaih camv dauh nyei tengx jienv zoux. Liuz aeqv, ndo wuov zoux buang-buoz mienh, mbuo buatc taux mbuo ginv siec dauh caux jienv zoux ni. Yietc zungv benx team nyei jauv. Benx team nyei jauv naaic mbuo zuqc hoqc taux hnangv haaix nor dongh diuc hnyouv caux ganh dauh zoux gong. Ninh nyei qiemx fih hnangv yie, yie ganh maaih yie ganh nyei eix leiz, waac camv deix, waac zoqc deix, muonc deix, mv baac meih oix zuqc hoqc hiuv taux hnangv haaix nor caux yie zoux gong duqv njiec. Yie oix zuqc hnangv haaix nor hoqc hiuv taux caux meih zoux gong duqv njiec. Maaih deix waac camv, maaih deix waac zoqc, maaih deix muonc, maaih deix cou deix nyei. Zeiz haac? Camv die camv maa juangc jienv zoux gong, liuz mbuo hnangv nor haih nyaangc doic, mbuo hnangv nor haih fit in, caux jienv zoux gong. Mv zeiz gorngv meih oix zuqc ei nyei hnyouv, meih zuqc hnangv yie nor oix nor hnangv. Mv zeiz nor yie mv oix meih mbuo nyungc mienh, yie mv haih caux mbuo zoux. Se gorngv dongh nyungc mienh naaic maiv haih caux dauh zoux gong, liuz nqaeqv zuqc ganh maiv duqv fu-sux Tin-Hungh. Zeiz haac? Mv zeiz haaix dauh daaih nqaeqv mbuo ganh, maiv nyunc caux ganh dauh hoqc hiuv caux ganh dauh. Liuz zunh hnoi mbuo za'naaic maiv haih zoux nyungc, weic zuqc laaix mbuo muonc cuotv mingh. Liuz mbuo ganh oix mienh ei mbuo hnangv, mbuo mv hnamv oix ei mienh. Hnangv naaic, Hoqc taux dongh diuc hnyouv sienx Tin-Hungh longx, caux jienv zoux gong, dongh diuc hnyouv caux jienv fu-sux, caux jienv zoux gong. Hnangv naaiv Ging-Sou mbuox mbuo gorngv hnangv zieqv, hnangv hlieqv nzioux hlieqv. Tin-Hungh nyei mienh caux jienv yiem naaic hnangv hlieqv nzioux hlieqv. Maaih hnyouv eix leiz, mbuo qiemx zuqc mbuo nyei doic nzioux mbuo. Nzuqc naaic, longc hlieqv, nzioux hlieqv zeiz haac. Mbuo qiemx zuqc mbuo nyei doic nzioux mbuo. O, nyei doic maaih ndo wuov muonc nyei fiem-fingx, ninh tengx yie bieqc hnyouv gorngv yie haaix nor haih caux muonc nyei mienh njiec. O, nyei doic benx gorngv waac camv nyei mienh, yie haih hiuv duqv gorngv, o, caux gorngv waac camv nyei mienh yie haaix nor haih accept ninh. Ninh yaac haaix nor haih accept yie. Mbuo mv fih hnangv, mv baac mbuo haih caux jienv juangc team zoux gong nyei. Naaiv aqv, oix zuqc nyunc bun jiu-baang ceix. Nyunc bun jiu-baang ceix, mbuo haih juangc jienv doic fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang gu'nyuoz. Se gorngv mbuo mv kangv simv simv simv, mv nyunc bun jiu-baang ceix, mbuo mv haih caux dauh njiec yietc liuz yietc seix. Za'naaic douz dauh hnangv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo. Oix jiex daaih, yie oix hoqc Ging-Sou taux sienx fim wuonv, maiv zuqc njaaux jaav nyei jauv nduov yie. Mbuo mangc taux Ging-Sou gorngv, taux wuov zanc mbuo ziouc maiv zeiz fu'jueiv aqv. Maiv zuqc guv guaix nyei mienh njaaux naaiv njaaux wuov nduov mbuo, hnangv zuqc njaaux buonc mingh buonc daaih, mietv mingh mietv daaih nor. Ninh mbuo longc mbienh mbiouz nduov fai longc guv guaix nyei sic nduov mienh gan jaav douz-leiz. Mbuo yiem jienv jaav nyei lungh ndiev, maaih jaav nyei zunh doz mienh, maaih ziex nyungc njaaux jaav nyei jauv daaih nduov mbuo. Liuz nzunc hnoi mbuo maiv hiuv Ging-Sou wuonv, maiv gorn-ndoqv wuonv yiem Ging-Sou nor, mienh gorngv hnangv haaix mbuo yaac mv hiuv aqv. Mbuo ganh maiv hiuv daaih nor, njaaux hlo gan njaaux, mbiungc hlo gan mbiungc. Liuz setv mueiz mienh dorh guv guaix nyei jauv daaih nduov mbuo, mbuo za'naaic mietv mingh mietv daaih, yietc dangh mingh bung, yietc dangh mingh bung. Mbuo canh wuonv Tin-Hungh nyei mienh yaac haih biaux mingh gan dongh wuov nduov mbuo zoux waaic sic nyei mienh, maiv nyungc zeiv nyei mienh, yiem maiv jienv, mietv mingh mietv daaih hnangv nor. Dongh naaic aqv, weic diuc, weic zuqc mbuo maiv bun jiu-baang njaaux mbuo, bun mbuo sienx fim wuonv, hiuv Ging-Sou longx, cingx daaih hungh hec bun mienh nduov. E^fe^so da'feix zaang 13, 14 yiemc mbuox mbuo, hnangv naaic, jiu-baang haih ceix mbuo, bun mbuo hiuv Giduc, liuz aeqv, bun mbuo zuangv Giduc. Jiu-baang haih ceix mbuo, bun mbuo dongh diuc hnyouv, wuov gan longx Tin-Hungh. Jiu-baang haih ceix mbuo, bun mbuo sienx fim wuonv, maiv mbungh mbienv. Zeiz haac, bun mbuo nyunc bun jiu-baang ceix mbuo. Jiex daaih, da'faam nyungc, oix tov Tin-Hungh tengx mbuo. Da'yietv aeqv, norm leiz-baaix daaih zoux leiz-baaix. Da'nyeic, nyunc bun jiu-baang ceix mbuo. Da'faam, yie oix mbenc yie ganh daaih tengx jienv zoux zingh ginx weic Yesu. Aamen nyei fai? Yie gorngv gaax orqc. Yietc, i, buo. Yie oix mbenc yie ganh daaih tengx jienv zoux zingh ginx weic Yesu. Gaax mbuo deix gaax yietc zungv tengx yie gorngv gaax orqc. Yietc, i, buo. Yie oix mbenc yie ganh daaih tengx jienv zoux zingh ginx weic Yesu. Tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo dingc hnyouv yiem siang-hnyangx mbenc mbuo ganh daaih tengx jienv zoux zingh ginx weic Yesu. Zingh ginx joux waac, witness. Witness maaih eix leiz gorngv, yie buatc hnangv naaiv, liuz yie oix buatc liuz aqv, yie oix duqv liuz aqv, yie seix liuz aqv, yie oix tengx jienv dengv gorngv naaiv zien, zien. Hnangv mbuo benx witness, buatc mienh cie nzong jaax, yiem m'zing duqv buatc liuz hnangv nor hnangv nor, yaac dengv gorngv naaic gengh hnangv naaic aqv. Zoux zingh ginx hnangv nor. Yie duqv zipv Yesu, yie buatc Yesu hnangv nor, yie buatc Ziouv Yesu hnangv nor tengx duqv yie, yie duqv experience caux Yesu nyei qaqv, Yesu nyei lingc, Yesu nyei hnamv. Liuz wuov yie oix mbuox ganh dauh gorngv zien hnangv naaic. Zingh ginx. Hnangv naaic hnangv nor haih zoux zingh ginx. Da'yietv, yie longc yie nyei maengc zoux zingh ginx. Longc mbuo nyei maengc zoux zingh ginx ndaangc. Longc jienv jiex, longc maengc zoux zingh ginx. Longc maengc zoux zingh ginx gauh mbui waac. Maaih deix gorngv camv nyei mv baac ninh nyei maengc mv puix, mienh mv haih sienx. Zeiz haac. Mv baac maaih deix maiv gorngv haaix nyungc mv baac ninh nyei maengc puix. Ninh gorngv cuotv daaih yaac buatc hnangv, mienh haih sienx. Hnangv nor, mbuo haih longc maengc zoux zingh ginx, bun mbuo ziangh mbuo ndorm muonz bun Singx Lingh dorh, mv dungx bun apv eix dorh. Singx Lingh gunv jienv mbuo, mbuo bun Singx Lingh dorh, Singx Lingh nyei biouv hinc cuotv yiem mbuo nyei maengc. The fruit of the Holy Spirit. Janx waac gorngv fruit, biouv. Eix leiz se haaix nyungc ndiangx ziangh haaix nyungc biouv aqv. Ziangh Singx, mbuo benx Singx Lingh nyei ndiangx ziangh Singx Lingh nyei biouv nyei. Hnangv nor, biouv-ndom ndiangx ziangh cuotv biouv-ndom biouv, mong mong ndiangx cuotv mong mong biouv. Liuz aeqv, mbuo benx Singx Lingh nyei ndiangx, mbuo cuotv Singx Lingh nyei biouv. Singx Lingh nyei biouv maaih haaix nyungc? Singx Lingh nyei biouv aqv, bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh. Ni, daauh norm biouv maaih hnyouv hnamv mienh. Yaauc nyei fai? Nyungc biouv kuv nyei fai? Kuv gorx. Mbuo nyei maengc hnangv Singx Lingh nyei ndiangx nor, mbuo cuotv biouv maaih hnyouv hnamv mienh nyei biouv, benx kuv nyei biouv, gaam nyei biouv, maaih mueiz nyei biouv. Jiex daaih bun mienh maaih njien-youh. Ni, yaauc nyei fai? Mbuo gan Tin-Hungh, mbuo maaih orn-lorqc, maaih njien-youh yiem Tin-Hungh, njang hmien njang mueic yiem Tin-Hungh nyei Singx Lingh, maaih baengh orn hnyouv, maaih hnyouv njien-youh, baaux nzung ceng Tin-Hungh, maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh. Naaiv njien-youh, haaix dauh yaac oix njien-youh. Lungh ndiev oix njien-youh, oix zien nyei njien-youh. Zien nyei njien-youh maaih yiem haaix? Yiem gan Singx Lingh dorh nyei mienh. Maaih baengh orn. Ni, faam norm biouv maaih baengh orn. Maaih noic. Ni, mbuo benx Singx Lingh nyei ndiangx, mbuo cuotv Singx Lingh biouv, mbuo maaih noic, mbuo maaih baengh orn, mbuo maaih da'hauv. Zanc-zanc nzaeng jienv jaax yiem mbuo hmuangv doic mv maaih baengh orn. Maaih fih jatc, mv dorh Tin-Hungh nyei waac daaih longc, kungx dorh mbuo nyei ga'qiex hnangv. Mv buanc Singx Lingh, gan mbuo ganh nyei eix, gan mbuo ganh nyei ga'qiex. Yie daaih ziangh daaih ki mingh nyei mienh, yie daaih mingh naaic, jaax ga'lorqc ki mingh, ki mingh naaic nor. Ki mingh naaic, ga'naaiv hnyouv butv-bangc wuov. Ninh daaih oix hnangv naaiv, ninh ziouc qiex jiez, maiv hnyouv ei ninh hnyouv nor, jutc tin jutc deic nyei. Jaax ga'lorqc waac ki mingh, haih mborqv mienh daic nyei. Hnangv naaic nyungc naaic ga'qiex beqv nyei mienh, ki mingh nyei mienh naaic, gan apv eix aqv ki mingh, mv baac gan Singx Lingh nor mv ki mingh, weic zuqc Singx Lingh suonc. Singx Lingh suonc, mbuo bun Singx Lingh dorh mbuo, dorh Ging-Sou nyei waac dorh mbuo, aqv, maaih horh nor, aqv, mbuo maaih nyungc biouv, mbuo maaih zingh ginx. Se haac, mbuo bun Singx Lingh dorh mbuo maaih nyungc biouv, mbuo maaih zingh ginx. Liuz hnangv nor, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx nyei sic. Ni, mbuo maaih noic nyei biouv, mbuo maaih hnyouv korv-lienh mienh nyei biouv, mbuo maaih zoux longx nyei hnyouv nyei biouv, liuz ziepc zuoqv nyei hnyouv, maaih hnyouv ziepc zuoqv bun ganh dauh, sincere nyei bun taux dauh dauh. Ziepc zuoqv mv joux waac naaiv, yiem loz-hnoi, dongh wuov mbuo fiev fienx dorng wuov, mbuo gorngv sincerely wuov. Maaih eix leiz hnangv naaic. Eix leiz se yie cing hnyouv bun meih, yie gorngv yietc zungv waac naaiv zeiv fienx naaiv zien nyei, proof duqv nyei. Sincerely naaic, loz-hnoi ninh mbuo Janx-Gikc, ninh mbuo ndingh la'bieiv. Ndingh la'bieiv benx m'sieqv dorn nyei fangx, ndingh la'bieiv benx hungh nyei fangx. Ndingh ziangx la'bieiv-mau daaih, daaih mingh don jienv hei maaic. Maaih mienh buatc nzueic haic, daaih mingh don ninh mbuo gaengh ndaangc, don ninh mbuo biauv, ninh mbuo maaiz. Mv baac m'deix la'bieiv ndingh naaic maaih dorngx haih jaav nyei. Beiv hnangv zaangc ninh ndingh norm dorngx nauv mingh fai ninh deix dorh glue naetv jienv, liuz zoux bun ninh hnangv. Fai mv zeiz la'bieiv dorh ganh nyungc daaih hietv, zoux bun ninh hnangv, corc bun ninh youc youc nyei, hnangv nyei. Mv baac ndaangc oix dorh mingh maaic. Se gorngv meih oix bun meih nyei ga'naaiv maaic duqv ndutv, meih oix zuqc mingh bun yietc jauv janx tengx meih zaah liuz gorngv norm-norm dorngx gengh yuonh nzengc, zien nzengc, mv nauv, mv jaav, mv borqv jaav. Liuz aeqv, wuov jauv janx nqaapv jienv yienx gorngv sincerely, aeqv, bun cing gorngv naaic gengh zien aqv. Naaiv bun taux mbuo dongh maaih Singx Lingh nyei biouv, maaih ziepc zuoqv hnyouv naaic longc joux waac. Yie cing hnyouv nyei bun meih. Meih buatc yie hnangv haaix, yie eix leiz hnangv ih zanc naaiv daaih doqc yie. Yie mv zorng jaav nduov meih aqv. Tin-Hungh guotc mi'aqv. Tin-Hungh zaah mi'aqv. Gorngv yie gengh sincere nyei. Hnangv nor, naaiv aqv se benx ndo wuov Singx Lingh nyei biouv, benx ndo wuov ziepc zuoqv hnyouv nyei mienh, mv waengc haaix dauh, mv gorngv-baeqc haaix dauh. Hnangv nor, liuz zoux hnyouv suonc. Zoux hnyouv suonc. Ni, Singx Lingh nyei biouv zoux hnyouv suonc, haih gunv duqv ganh, self control. Yie haih goux duqv yie ganh nyei, gunv duqv yie ganh. Zanc duqv yie ga'qiex njiec, yie haih gunv duqv yie ganh qiex jiez jauv, yie haih gunv duqv nyei nzuih baengx, gunv duqv ganh. Naaiv yietc zungv leiz-latc maiv haangh. Naaiv se gorngv mbuo maaih mv deix Singx Lingh nyei biouv, mbuo haih zoux zingh ginx weic Yesu. Zuqc hnoi da'nyeic nyungc, mbuo duqv hinc mbuo nyei maengc zoux zingh ginx mi'aqv. Liuz mienh jiez gorn mbuoqc horngh mbuo. Zoux hnyouv zinh ndaangc yie buatc meih nyei, mv baac meih mv zeiz dauh lov. Meih douh ganh, meih mv hnamv mienh, meih mv korv-lienh haaix dauh, meih maux, meih ceng-hlo. Ih zanc zoux hnyouv meih tiuv mi'aqv. Zoux hnyouv ih zanc meih haih korv-lienh mienh. Zoux hnyouv meih ih zanc meih maaih noic. Zoux hnyouv ih zanc meih hnyouv suonc. Zoux hnyouv ih zanc meih ziepc zuoqv yie mbuo bungx duqv hnyouv. Mbuo haih jiez gorn longc waac gorngv aqv. Longc nzuih zoux zingh ginx aqv. O, zeiz nyei, meih buatc naaic zien haic aqv. Yie zinh ndaangc yie gengh hnangv nor, mv baac weic Giduc Yesu yie sienx kaux ninh, yie zieqv duqv ninh nyei hnamv. Yie zipv ninh nyei hnamv daaih yiem jienv nyei hnyouv. Ih zanc yie cingx daaih haih maaih hnangv nor, haih hnamv mienh, haih hiuv duqv zuiz, haih hiuv duqv waaic jauv, haih simv, liuz haih korv-lienh mienh, haih njiec buoz tengx mienh. Mv douh yie ganh aqv. Dongh mienh duqv longx hnangv nor. Aeqv, mbuo nyei maengc goiv yienc. Zuqc hnoi mbuo nyei waac maaih hniev-soux, weic zuqc mbuo nyei maengc duqv hinc Tin-Hungh. Liuz mbuo nyei waac maaih hniev-soux, za'gengh doix nyei. Liuz aeqv, mienh camv duqv ndo wuov hiuv duqv Tin-Hungh. Mienh camv ngorc oix duqv mbuo nyei maengc, caux jienv mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Hnangv nor, hnangv naaic da'faam nyungc zoux zingh ginx weic Yesu, zoux zingh ginx weic Tin-Hungh, bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc, dingc jienv hnyouv gorngv, da'yietv, yie norm-norm leiz-baaix daaih zoux leiz-baaix. Da'nyeic, yie nyunc jiu-baang ceix yie, bun yie hlo faaux benx domh mienh. Juangc jienv bun ndo wuov jiu-baang doic ceix jienv yie faaux. Liuz da'faam, yie oix mbenc yie ganh daaih zoux zingh ginx weic Tin-Hungh. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Baengh orn oc. Alo, daaih buangh. Ok hnangv. Daaih buangh oc. Tov Tin-Hungh qaqv tengx jienv oc. O, longx nyei hnangv. O, haaix ndau mun fai? Jaaix mun. O, tov Tin-Hungh nyei qaqv tengx oc. Daux gaux weic jienv. Ok, duqv nyei, daux gaux jienv tov Ziouv tengx oc. Bye bye oc. O, ok. Tov Tin-Hungh tengx aqv. Laengz zingh oc. Ok lorqc, laengz zingh Tin-Hungh ziouc fuqv oc. Sienx nyei deix mbuo buangh. Baengh orn nyei oc. Deix maaih haaix nyungc korv doic maah. Alo, baengh buangh. O, naaiv nqoi. Naaiv nqoi. O, baengh orn nyei oc. Laengz zingh, baengh buangh. Ok lorqc. Doqc jienv zuqc faaux diev lorqc. O, mbuo yiem jauv doqc, yiem jauv mbuo ganh doqc. O, yaauc loh, yaauc loh, baengh orn nyei, baengh orn oc. Baengh buangh, baengh orn. Biauv doqc oc, biauv doqc, mbuo doqc jienv mingh. O, longx haic, longx haic. Mbuo yiem haaix doqc deix, mbuo mangc daaih mbuo m'zing biangh nor mienh gox mienh naaiv. O, siepv nyei orqc. O, dorng mv loh. Dorng mv loh. Yiem Matv^taai jiez gorn oc. Ok, baengh orn nyei oc. O, zietc naaiv orqc, norm gaengh aac. O, baengh orn oc, baengh orn. Ok, ok, baengh orn, baengh orn. Ok, baengh buangh oc. Laengz zingh daaih.